Экии, эргим чонум! Каш-ла хонгаш Шагаа болгай, каяа барып шагаалаарыл, оюн-тоглаа, ыры-шоору, онза солун чүү боорул? Хондур номга оруп аар бе, хамык багым адырыл-дыр. Эртенинде дагдан барып, эштер-биле чуңгулаар бе? Столга кандыг аъш-чемни салып болур, делгеп болур? Саржаг, манчы, бууза дээштиң тыва чемден кылып аар бе? Бурун шагдан чаңчыл болган бүгү чоннуң байырлалын бичии-даа бол бистиң Тыва байлак, чаагай эрттирзин ам. Тыва кижи чоргаар чорза, аразында артыкташпайн, араганы танывас бооп, амыр-тайбың чурттап чорза, улугларны улуг-дур деп, бичиилерни бичии-дир деп, аравыста хүндүлежип, өске чонга чижек боор-дур. Шагаа-биле, тыва чонум, шупту чүве эки болзун, курай, курай, курай!